Türkiye'nin birinci, dünyanın üçüncü en yüksek barajı olacak Yusufeli Barajı'nın gövde inşaatı tamamlandı. Türkiye İstatistik Kurumu, Türkiye ekonomisinin 2021 yılının ilk çeyreğinde beklentileri aşarak %7 büyüdüğünü açıkladı. Büyüme rakamları sonrası iş dünyasından açıklamalar peş peşe gelmeye başladı. Gündeme dair haberleri, dış siyasetteki gelişmeleri ve savunma sanayini yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Çoruh Nehri üzerinde inşa edilen 275 metre gövde yüksekliği ile çift eğrilikli beton kemer kategorisinde Türkiye'nin birinci, dünyanın üçüncü en yüksek barajı olacak Yusufeli Barajı'nın gövde inşaatı tamamlandı. Anadolu Ajansı muhabirinin Devlet Su İşleri 26. Bölge Müdürlüğü'nden aldığı bilgiye göre Türkiye'nin prestijli projeleri arasında yer alan tamamen milli sermaye ile Türk mühendis ve işçisinin alın teriyle inşa edilen Yusufeli Barajı gövde inşaatında 4 milyon 61 bin metreküp beton hacmine ulaşıldı. Projede gövde inşaatı tamamlanırken enerji kırıcı havuzu, kuyruk suyu barajı, beton imalatları ve elektromekanik teçhizat işleri devam ediyor. Öte yandan nehir tarama çalışmalarına da başlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Başbakanlığı döneminde 26 Şubat 2013'te video konferansla katıldığı törenle temelini attığı Yusufeli Barajı'nda yıl sonunda su tutulması planlanıyor. Üretime geçtiğinde 558 megawatt kurulu gücüyle yıllık ortalama 1 milyar 888 milyon kilowatt saat enerji üreterek Yusufeli Barajı ekonomiye yılda 1,65 milyar lira katkı sağlayacak. 275 metre gövde yüksekliği ile çift eğrilikli beton kemer kategorisinde Türkiye'nin birinci, dünyanın üçüncü ve en yüksek barajı olacak Yusufeli Barajı, havzadaki diğer barajların enerji üretimini de %10 arttıracak. İş dünyasının önde gelen isimleri, Türkiye ekonomisinin ilk çeyrekte %7 oranında büyümesine yönelik açıklamalarda bulundu. Pandemi ortamında güçlü büyüme kaydeden Türkiye ekonomisine dair iş dünyasının açıklamaları şöyle. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Türkiye ekonomisinin ilk çeyrekte büyüme rakamlarına ilişkin %7 büyüme memnuniyet verici. Başta hizmetler kesimi olmak üzere salgında en fazla olumsuz etkilenen ve büyümeden yeteri kadar pay alamayan sektörlerimiz için destek adımlarının sürdürülmesini istiyoruz ifadelerini kullandı. Hisarcıklıoğlu yaptığı yazılı açıklamada Türkiye ekonomisinin tüm dünyayı etkisi altına alan salgın şartlarına rağmen dinamizmini devam ettirdiğine dikkat çekti. Dünya genelinde yaşanan daralmaya karşın Türkiye'nin büyümesini sürdürmesinin ekonominin temellerinin ne kadar sağlam ve hükümetin zamanında aldığı tedbirlerin etkisinin ne kadar güçlü olduğunu gösterdiğini vurgulayan Hisarcıklıoğlu şöyle devam etti. Yılın ikinci çeyreğinde elbette baz etkisinin de devreye girmesiyle çift haneyi geçen çok daha yüksek bir büyümeye ulaşılması da beklenmektedir. Ülkelerin pek çoğunu imrendirecek bu büyümeyi sağlayan tüccar ve sanayicilerimize, üreticilerimize ve çalışanlarımıza minnettarız. Bu süreçte iş dünyamızın sesini duyan ve sağladıkları destek tedbirleriyle yanında yer alan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hisarcıklıoğlu, yıllık ihracatı 200 milyar dolar seviyesinin üzerine taşımak ve böylece tarihi bir eşiği daha aşmak için oda ve borsa camiası olarak ülke çapında çalışmaya devam ettiklerini ifade etti.